Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg mloog mos thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no dua. Nyob li hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj xwm txheej yuav rov qab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug caij laug nyoog. Yog li ntawd nyob li zaj no los kuj yog kuv tau los ntawm ib tug kwv tij nyob rau sab teb chaws Noom Hej ntawd muab rau kuv ua tus tham rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua no. Nyob li zaj ntawm no los nws kuj yog hais txog rau ntawm tus pog thiab yawg liam tus me tub xeeb ntxwv ua tub sab. Yog li no ces kuv muab tham seb ho yuav muaj pib thiab yuav muaj xov mus zoo li cas na. Ua ntej tshaj plaws ntawm no thov txim ntau ntau rau tag nrho rau ntawm tus tswv zaj dab neeg no los yog hais tias ntawm tus pog thiab tus yawg. Tam sim no ces tus tub ntawm zaj dab neeg no nws kuj tseem muaj txoj sia nyob na, nws tseem ua neej khov khov kho. Nyob li ntawm tus yawg ces nws kuj tau tag lub neej txoj sia mus lawm, tiam sis ho tseem tshuav pog tseem muaj txoj sia nyob. Yog li ntawd thaum neb hnov zaj dab neeg no lawm los thov neb zam lub txim pub rau kuv ua tus tham thiab. Yog li no kuj yog kuv muab tham los ua kev lom zem xwb, tsis yog yuav muab tham coj los tawm tsam nrog ib leej tug twg los yog yuav muab coj los ua plaub ua ntug nrog ib leej tug twg. Yog thaum nej sawv daws tau hnov lawm no thov kom nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv. Yog li no ces kuv muab pib xws li nram qab no. Nyob rau thaum lub sij hawm ntawd nco qab tsis zoo lawm tiam sis kuv nco tau hais tias kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 10 xyoo rau 11 xyoo ntawd, tab tom txawj txawj ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev tos tej laus, thiab txawj txawj zov cov yau nyob rau hauv tsev. Yog li no kuv txiv lub npe hu ua Nkaj Vwj no xeem Hmoob Lauj. Yog li no kuv txiv peb kuj nyob rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd. Kuv txiv nws kuj muaj ib tug kwv lub npe hu ua Ntxawg no thiab. Yog li no ces thaum no peb tus txiv ntxawg no nws kuj muaj poj niam me nyuam tib si lawm. Peb tus txiv ntxawg no nws tus tub hlob ces txawm muaj lub npe hu ua Loob no. Peb tus txiv ntxawg no los nws puav leej tawm tsev tib si lawm, kuj tsis nrog peb yawg thiab peb pog nkawd nyob lawm. Tiam sis mas peb pog no ces nws kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam ua luam ncig ntuj rau ub rau no, mus rov qab teb qaum teb mus yeej mus txhij mus txhua li. Ces peb pog txawm ua luam mus txog rau sab teb chaws Nyab Laj ntawd ces txawm muaj peb pog cov neej tsa nyob rau nrad ces txawm muaj ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Yog li no ces peb pog pom ces peb pog thiaj txawm los tau los hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv mus yuav peb pog tus dab laug tus ntxhais no coj los ua kuv txiv tus niam yau. Ces kuv txiv kuj tau teb rau pog hais tias kuv txiv li kuv txiv tub ntxhais loj loj lawm kuv txiv tsis yuav lawm. Thaum no peb pog hais tsis tau li cas rau kuv txiv ces peb pog thiaj li tau mus hais rau peb tus txiv ntxawm uas yog peb tus txiv ntxawg no kom peb tus txiv ntxawg no mus yuav los ua niam yau. Yog li ces txiv ntxawg thiaj li tau mus yuav tus ntxhais uas pog nyiam nyiam no los ua peb tus txiv ntxawg tus niam yau. Thaum yuav tau los lawm ces peb pog nws tuaj yeem nta tag nrho ib puas tsav yam muab nyiaj muab txiaj coj mus nta tus niam yau no tag nrho li ntag, peb txiv ntxawm yeej tsis poob ib puas ib kis nyiaj li ntag. Yog li thaum no ces tau kiag tus niam yau no los txog tsev lawm ces peb pog thiab peb yawg thiab peb tus txiv ntxawm lawv kuj txawm pib tsis nyiam peb tus niam ntxawm hlob no zuj zus tuaj mus. Ces lawv twb sib nyob li no los tau thaj tsam li ntawm ib lub xyoos rau tom qab no. Ces nyob nyob ces muaj ib hmo ces peb tus txiv ntxawg no txawm mus nrog peb tus niam ntxawm hlob ntawd pw. Thaum mus nrog peb tus niam ntxawm hlob no pw lawm ces txoj kev niam txiv saum txaj saum chaw ces sawv daws yeej paub txoj kev khib siab, txoj kev mob siab, txoj kev chim siab. Yog li no ces ntshe thaum no ces peb tus niam ntxawm no nws chim chim siab tag zog ces ntshe nws thiaj li tau muab peb tus txiv ntxawm no rho qau no na. Ces thaum no ces thiaj li ua rau peb tus txiv ntxawm no nws mob nws qhov khoom tuaj lawm lauj, ces thiaj li ua rau peb pog thiab peb yawg thiab lawv sawv daws haj yam tsis nyiam peb tus niam ntxawm hlob no ntxiv. Ces thaum no ces nyob nyob los muab muab tshuaj rau peb tus txiv ntxawm zoo ces twb nyob nyob los rau puag tom qab no twb tau li ib lub xyoos rau tom qab no lawm. Suav kiag txij thaum peb tus txiv ntxawm no yuav peb tus niam ntxawm no los ces twb tau li ntawm ob lub xyoos kiag lawm los yog. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub ces peb pog thiab peb yawg nkawd mas nkawd yeej ua ib lub niag xa nas nyob rau nram teb thiab. Ces tus tij laug Loob no thiab nws ib tug kwv muaj hnub nyoog thaj tsam ib yam li kuv ntawd, ces nkawd txawm mus nram teb los txog ntawd ces pog txawm hais rau nkawd hais tias, Kom hmo no ces ob tug tub ntawd, tij laug Loob thiab tij laug Loob tus kwv ntawd nkawd ob leeg pw zov cov qaib cov npua nram teb thiab pw zov cov nyuj nyob rau nram teb tso pog thiab yawg los tsev ib hmo. Tag kis ces pog thiab yawg mam sawv ntxov ntxov pem tsev tuaj ces nkawd mam li sawv ntxov ntxov nram teb no los mus tsev xwb. Yog li no ces ob tug me nyuam me no thiaj ua tsis tau li cas ces thiaj li yuav tau pw nram teb zov pog thiab yawg nkawd cov qaib cov npua thiab cov nyuj. Ces pw hmo no ib hmos tag kis kaj ntug kiag xwb ces tus tij laug Loob no nkawd ob kwv tij txawm mus muab cov nyuj ntaus dawv tsuag tsuag ntaus mus noj zaub tsuag tsuag tag nrho lawm. Ces nkawd txawm phwb tej tsog los mus tsev. Ces ua cas nkawd los txog ntua puag pem ib nrab ke no xwb ua cas twb ntsib pog thiab yawg nkawd mas cuab tib ntxo pem tsev tuaj lawm thiab twb sib ntsib pem kev. Ces thaum no ces pog nkawd thiaj tau nug rau tij laug Loob nkawd hais tias nkawd puas tau muab nyuj tso noj zaub. Ces nkawd txawm hais tias nkawd twb muab nyuj tso noj zaub tag lawm. Ces pog thiab yawg nkawd mam li mus rau tom teb lawm ho tij laug Loob nkawd thiaj li los tsev lawm. Tiam sis mas dhau plaws thaum lawv sib ntsib ntawd tag nrho mus xwb ces peb pog mus ces mus ceev ceev tag zog mas peb yawg yeej caum tsis tau li ntag. Peb pog ib txwm mas nws yeej tsis mus kev ceev npaum li ntawd tiam sis tsis paub tias yog ua li cas zaum no mas peb pog yuav mus kev ceev tshaj plaws li yawg twb caum tsis tau li. Ces pog mus txog ntua xwb ces pog twb tsis tau mus xauj qaib xauj npua, tsis tau mus pub qaib pub npua li ces pog twb ncaj nraim mus saib kiag rau hauv pog lub txhab lawm. Tiam sis mas thaum no ces pog thiab yawg nkawd lub txhab ntawd no ces nkawd twb muab ib tais yeeb faus rau hauv lub txhab hauv lawm. Tiam sis peb Hmoob txheej thaum ub mas ua txhab nyob rau nram liaj nram teb ces tsuas yog phua ntoo coj los xov zoo zoo rau thiab muab kab ces xauv rau xwb. Ces sab saum qaum txhab saud ces yeej tsis meem li na, tsuas yog tias muab cov nqeeb coj los vov kiag rau saud xwb ces muab cov ntsa ntoo ntawd xauv mus ti ti saum cov nqeeb xwb ces tau lawm. Ces ua cas pog twb qhib kiag qhov rooj txhab mus ces pog twb mus muab tais yeeb ntawd zais lawm los yog ua li cas. Nyob rau tom qab no yus xeem kej, yus loj tuaj yus mam xeem kej, yus mam pom thiab mam paub hais tias tej zaum qhov no mas yuav tsum yog pog siv tswv yim lawm. Ces pog thiaj li tau nkag kiag hauv txhab ces pog thiaj li tawm plaws hauv txhab los ces yawg mam tuaj txog rau ntawm lub nyuag tsev xa nas ntawd. Ces pog txawm qw tawv tawv tias, Thaub, ua cas tub sab nyiag wb tais yeeb hauv txhab no lawm tsis pom tais yeeb lawm os? No ces yawg thiaj li hais tias, Saib yog hais tiag los hais dag, ua cas tais yeeb ko twb nyob ib txwm nyob hauv ko xwb twb tsis muaj neeg muab, ua cas ho yuav muaj neeg muab li no? Ces pog thiaj txawm tau hais kiag hais tias, Ntshe yog ob niag tsov tom ob niag kav tom ntawd muab lawm xwb ntag, cia li ceev ceev mus caum seb muab rau qhov twg lawm. Ces yawg thiab pog nkawd thiaj li phwb tej tsog rov qab los lauj. Thaum no ces tij laug Loob thiab tij laug Loob tus kwv nkawd ces nkawd los ces nkawd txawm los tsis tau txog tsev thiab. Nkawd los ces niag me nyuam yaus ces tab tom nyiam nyiam tua nas tua noog, nyiam nyiam cuab nas cuab noog ces nkawd txawm los cuab noog nyob rau tom taug kev xwb, nkawd twb los tsis tau txog tsev. Los txog ntua tod xwb ces peb yawg ces yeej rab nplawm khoo ntshis tij laug Loob nkawd los tsev xwb. Thaum muab nkawd khoo los txog ntua tsev xwb ces peb yawg tsis tau hais dab tsi li, nkaus hlo tau ib txog hlua nyuj, cov hlua peb khi khi nyuj, cov hlua yas ntsuab ntsuab ntawd ntag. Coj los txog ntua ces muab kiag ua kiag peb lub voj sib soo na. Ces muab ib lub voj soo kiag ntawm caj dab, ib lub voj soo kiag rau ntawm khiab tsos ntag, ib lub ces soo kiag rau ntawm duav. Ces muab com kiag rau ntawm peb tus txiv ntxawm no lub ncej cog. Peb tus txiv ntxawm no ces nws kuj ua ib lub qhov cos nyob kiag rau ntawm mom kaum ntawd thiab. Rau qhov tias peb Hmoob txheej thaum ub mas nws yuav tsis tau muaj hoo xim coj los xim txhuv li niam txheej niam no, tsuas siv lub qhov cos ntawd coj los tuav txhuv noj, thiab tej thaum ces ho tau tuav pob kws tej. Yog li ntawd ces ib leeg thiaj li yuav tau muaj ib lub qhov cos nyob rau ntawm yus lub tsev li. Ces peb yawg thiaj li muab kiag txoj hlua no khi nkaus rau ntawm peb tus tij laug no ces muab coj mus com kiag rau ntawm tus ncej qhov cos ntawd ntag. Thaum no ces peb tus niam ntxawm hlob ntawd ces yog nws me tub me nyuam ces nws mob siab heev ces nws thiaj tau txhos loo caug thov peb yawg kom peb yawg daws, cia li daws tus me nyuam no xwb, muaj dab tsi mam sib tham xwb. Tiam sis peb yawg yeej tsis kam li ntag, peb yawg yeej tsis hais li cas li. Peb yawg ces tsuas muab kiag ib txog hlua nyuj ntawd coj los khi kiag ua ob peb lub pob ces nplawm nkaus xwb ntag. Thaum ntaus peb tus tij laug no ces peb yeej ntsia ntsoov ntag na, thaum no yus yeej muaj muaj hnub nyoog li 9 xyoo 10 xyoo thiab ces yeej paub paub tab thiab ces ntsia ntsoov peb yawg ntaus ntag. Peb yawg ntaus mas ntaus tsis nug li cas li, ntaus ces tsuas yog tias puas yog koj niam kom neb nyiag, puas yog koj niam kom neb nyiag rau koj niam, neb muab nyiag rau qhov zais qhov twg lawm, tsuas nug li no nkaus xwb ntag. Ces thaum no ces tus kwv saib zoj muab tus tij laug khi lawm lauj, ces tus kwv tig loo khiav. Ces peb yawg nkawd caum ceev ceev ces mus caum tau kiag ces xuas ob peb nplawg rau tag nrho ces hais tias seb pog yawg nkawd nyiag no ces tus kwv ces tus kwv tseem hnub nyoog tseem yau ces tus kwv txawm ntshai na. Ces tus kwv txawm tau hais tias, kuv li kuv tsis paub, loob xwb, seb puas yog loob xwb ho kuv mas kuv tsis tau. Thaum hais li no tag nrho xwb ces lawv txawm muab tus yau ntawd tso kiag lawm ces lawv tig rov qab los ntaus tus hlob xwb. Ces peb tus txiv ntxawm los yeej nrog peb yawg ntaus peb tus tij laug no txog twg li thiab ntag. Ces ntaus ces thaum xub ces khi rau ntawm lub qhov cos xwb ces ib nyuag chim zoj ces ntaus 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 ces muab coj mus khi rau tom ncej laj kab ziab tshav lawm xwb. Lub sij hawm thaum peb yawg nkawd pib khi pib ntaus los mus peb ntsia ntsoov ces yog thaj tsam li ntawm 7 moos tawm mus rau 8 moos ntawd xwb. Ces cov neeg tab tom tuaj mus teb zom zaws thiab ces peb tus txiv ntxawm no mas nws lub tsev mas nyob rau saum qaum kev kiag xwb. Ces nws kuj ua theem nyuag tsag ces lub tsev ib nyuag ploj rau tom ntej lawm tiam sis mas yog tias cov neeg taug kev tuaj mus teb sib nthe zom zaws li ntawd ces yeej hnov ces sawv daws yeej nce mus xauj tib niag tiaj li ntag. Ces cov neeg mas tuaj saib coob coob puv nkaus tej tiaj ntawd li lauj los yeej tsis muaj ib tug cheem tau li. Peb lub zos ntawd kuj muaj coob coob kawg nkaus li 50 tawm yim thiab tiam sis mas yeej tsis muaj tus tuaj cheem tau peb yawg li. Leej twg tuaj txog tuaj cheem me ntsis hais tias kom muab tso muab dab tsi mam tham xwb no los peb yawg ua heev hlo xwb. Yog leej twg tseem txav los ti thiab leej twg txawm los tso tus me nyuam no thiab ces tes tu los yog ko taw dam xwb ntag. Ces o, kwv tij sawv daws hais tsis tau li lauj, peb yawg los yeej yog ib tug neeg nyaum kawg nkaus li thiab. Yog li no ces thaum no ces peb tus tij laug no ces sab sab kawg nkaus li na. Muab ntaus ces tej nqaij doog dub nciab li xwb ntag, siav tej niag kab li xwb. Twb tsis hais tias siav liab lawm, cia li doog dub nciab li lawm xwb, tej ntsej muag ces twb tsis paub tias yog neeg li lawm, twb tsis paub tias yog tus tij laug no li lawm ntag. Ces o, thaum no ces muab ntaus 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 ces yeej tsis hais dab tsi li ntag, tsuas yog hais tias lees ces lees xwb, tsis lees ces tuag xwb ntag. Ces muab txoj hlua nyuj ua lub pob ntawd ntaus ces yeej mob na kwv tij na. Thiab tsis tas li ntawd xwb los yog xuas qws ntaus xwb no ces tseem mob hauj sim thiab, tiam sis yog tias xuas cov hlua nyuj me me aiv tsawv es txawm muab ua lub pob li no ntaus thiab ces yeej mob tshaj plaws li. Ces o, ntaus ib nplawg los hais tias puas yog koj niam kom neb nyiag, ob nplawg los puas yog koj niam kom neb nyiag. Ces ntaus ib lwm tag nrho ces nug tsis lees ces peb yawg muab txoj hlua no txhib kiag rau kom zawm zog. Ntaus ib lwm tag nrho, nug kiag tsis lees ces peb yawg rov qab txhib kiag txoj hlua no ib lwm tag nrho. Ces o, zawm zawm tij laug Loob lauj, ces zawm zawm ces ntawm caj pas yeej siav kiag tib kab dub nciab, ho ntawm hauv siab los yeej siav kiag tib kab dub nciab li lawm. Ces twb ntaus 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 li ntawd los txog ntua lub sij hawm 4 moos kawg yuav tsaus ntuj ntawd ntag, muab peb tus tij laug Loob no khi ziab tshav ib hnub nkaus. Ces o, thaum no ces kuv txiv peb ces, thaum no ces kuv yeej nrog pog thiab yawg los ua ke nag hmo los lawm, tiam sis hnub no ces kuv txiv lawv mam los tim teb los. Ces kuv txiv los txog ntua rau ntawm peb tus txiv ntxawm ntawd lub tsev xwb ua li cas kuv txiv twb dhau plaws rau nram hav lawm, tiam sis mas ua cas hnov cov neeg sib nthe ntshoo nrooj pem no tuaj, sib nthe zom zaws pem no tuaj. Ces kuv txiv mam li xav kiag tias, Ub, yog ua li cas lauj, yog muaj mob no yog ua li cas lauj? Ces kuv txiv txawm muab kuv txiv lub kawm tso plhuav rau ntawm ntug kev ces kuv txiv txawm khiav khiav tuaj mus txog ntua rau pem. Saib ces ua li cas tij laug Loob ces ua ntsej muag dub nciab xwb ho muab khi mas nqaij tej doog dub nciab siav tag li. Kuv txiv thiaj li tau hais tias, Yog tus me nyuam no yog ua li cas nej ho muab khi tag npaum no? Peb yawg thiaj li tau teb kuv txiv hais tias, Tus ntsej muag dev no na, nws muab kuv tais yeeb nyiag lawm. Nug ib hnub no mas nws tawv txawm tawv yeej tsis kam qhia li ntag. Ces o, kuv txiv thiaj txawm hais kiag rau hais tias, Koj tus nyuag laus no na, koj twb yog ib tug neeg laus, koj twb yog ib tug pog tug yawg lawm ua li cas? Koj twb yog ib tug neeg paub tab lawm los sav, ua li cas muaj cai nyob tsis lig, ua li cas tsis muab tso mam tham? Es koj yuav muab khi ntaus li no, yog koj muab tus no khi khi ntaus tuag kiag no ces txawm yog txiv tub los tej zaum kuv yuav muab koj ntes khi ntes ntes coj mus kaw ntag na. No ces peb yawg txawm ua heev rau kuv txiv thiab ntag. Ces yog kuv txiv txawm los mus tso tus no, tus tij laug Loob no thiab ntag ces kuv txiv ces txhav dam xwb ntag. Ces kuv txiv saib zoj tus me nyuam no sab dhau lawm ces kuv txiv thiaj li nam qhi mus, nam qhi mus daws kiag. Kuv txiv hais tias, Kuv daws na, kuv tso na, yog koj tsis zoo siab ces kaj ntug tag kis mam tham. Tiam sis mas yog tias hmo no es tus me nyuam no tuag no ces tag kis ces nej ob tug ntawm ko ntag na yuav mag txim ntag, ntes nej mus kaw nkuaj ntag, npaj kav tsij npaj yuav mus nyob nkuaj. No ces lub sij hawm thaum uas muab tus tij laug no ntaus ntaus ntawd ces tus tij laug no nws mob dhau lawm ces nws txawm tau lees ib nyuag lo rau nws yawg hais tias, Yog kuv niam kom wb nyiag, kuv niam kom wb nyiag wb thiaj nyiag no ces tias muab pov rau qhov twg lawm? Ces txawm tau hais tias muab pov rau hauv dej lawm. Tiag tiag ces qhov no ces nws twb yog nyob rau tom qhov thaum yawg muab ntaus ntaus sab sab ntawd lawm, tiam sis mas kuv ho tsis nco qab lawm ces kuv ho muab tham li no los sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces thaum no ces kuv txiv thiaj muab tso tau na, kuv txiv thiaj muab tij laug tso tau ces coj los rau tim peb tsev lawm. Ces lub sij hawm thaum kuv txiv muab daws kiag txoj hlua ntawd plam plaws xwb ces peb tus tij laug no ces dim pas nrov qawg ib pas loj loj, npaum nkaus li tej nyuj uas daig es koj mus daws na, koj mus daws tau nkaus ces nrov qawg no ntag, dim pas ntshua li no. Ces kuv txiv thiaj li tau coj tus tij laug no los rau tim peb tsev na, ces thiaj li coj los ib hmos tag kis, tus tij laug no los nws kuj tsis ua cas tsis tuag thiab. Ces kaj ntug tag kis ces lawv mam sib hais lauj, mam sib hais ib hnub ces, o, hais los tus tub no nws kuj tau hais tias nag hmo ces yog muab kuv ntaus sab dhau hwv, mob dhau hwv ces kuv thiaj lam tau lees xwb, tiam sis kom kuv nyiag ces kuv yeej tsis tau nyiag. Ces yog li no ces peb yawg lawv thiaj li tau txhib tag nrho cov neeg hauv peb zos hauv mus nrhiav raws tus me nyuam dej ntawd seb puas pom tij laug nkawd muab lub tais yeeb no mus pov rau qhov twg, rau qhov thaum ntawd mas yog muab ntaus ntaus mas lees ib lo lus li ntawd lawm. Ces tus dej ntawd lawv kuj tsis loj thiab, nyuag ntws lub laub xwb, tsuas teev tej lub tej lub nws yog me nyuam pas uas me me es zoo zoo rau me nyuam yaus mus do qas do ntses ntawd xwb. Ces kwv tij sawv daws mus nrhiav ib tav su los yeej tsis pom li na, yeej tsis pom tais yeeb no nyob qhov twg li. Tus dej no mas yeej tshoob tsis tau tej tais yeeb no mus deb li. Ces nrhiav nrhiav tsis tau ces yog tias li cas los kom them xwb. Ces peb tus txiv ntxawg thiab tus niam ntxawm hlob nkawd thiaj li tau hais tias, yog hais tias yus me tub me nyuam ua rau yus lawm ces me nyuam ho lees tau ib lo nyuag li no lawm thiab ces them los sis them. Ces txiv ntxawm nkawd thiaj li tau them yawg tais yeeb rau yawg nkawd. Ces thaum no ces them tag lauj, ces nyob tau los ib lub xyoos rau tom qab no lawm. Ces ua li cas pog thiab yawg nkawd rov qab mus nyob nram teb, ces pog thiab yawg nkawd, pog mam rov qab mus rau hauv txhab ces pog mam li muab tais yeeb thau tawm los. Ces thaum pog muab thau tawm los txog nram no ces pog thiaj hais rau yawg hais tias, Ub thaub, es niag tub sab ntawd na rov qab xa wb tais yeeb tuaj tso hauv txhab no. Ces peb yawg thiaj li txawm khiav khiav los saib, ua li cas tais yeeb nws ho nyob nws rau hauv txhab tiag. Ces lub sij hawm no ces peb tus niam ntxawm no nws kuj tsis zoo siab, nws tsis txaus siab. Ces thiaj li rov qab tau hais ib cuam plaub, thaum no mas muaj ceem tshaj plaws li. Thaum no kuv twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 13 lub xyoos rau 14 lub xyoos ntawd lawm, kuv twb paub paub tab heev lawm. Ces o, thaum no ces niam ntxawm tsis zoo siab ces niam ntxawm tig foob lauj, ces niam ntxawm cov neej tsa los zaum no ces ua saib tsis taus niam ntxawm li no lawm ces niam ntxawm cov neej tsa yeej tuaj nrog hais thiab ces ua ua ces nkawd lub neej thiaj li tawg zaum no thiaj tau sib nrauj. Thaum lawv muab coj txoj plaub no coj los hais ces rooj plaub no coj los hais ces txiv ntxawm thiab peb yawg los ces yeej tsis muaj ib pwm cai, tsis muaj ib txoj cai yuav nrog leej twg tham nrog leej twg teem cai li ntag. Ces thiaj li ua rau peb tus txiv ntxawm nkawd lub neej ces poob tag nrho rau niam ntxawm na, tsis hais tej nyuag nyuj twm nees, tej nyuag qaib, tej nyuag npua, tej nyuag lauj kaub tais diav dab tsi los yeej poob tag nrho rau peb tus niam ntxawm li. Ces niam ntxawm lawv neej tsa tuaj txog ntua xwb ces neej tsa muab kiag lub tsev muag kiag ces muab qhov rooj xauv kiag rau lawm. Ces tsuas yog sau kiag nkawd ob peb nyuag ce khaub ncaws pov rhees rau ib lub nyuag khaub kawm ces pov rhees rau nkawd nyob rau nraum zoov xwb. Ces peb tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd mas nkawd muaj ob tug nees thauj nra. Ces hnub ntawd ces paub hais tias neej tsa yuav tuaj sau khoom no ces txiv ntxawm lawv kuj muab ob tug nees no daws hlua daws tswb tib si muab ntaus kiag nce mus rau pem saum ib lub roob uas siab tshaj plaws li. Ces muab cov nra nees coj mus zais tsuag tsuag rau pem hav tauj, peb Hmoob nyob toj siab mas peb cog cog ib co niag tauj pub nyuj pag pem lug ntawm tej thiab ces txiv ntxawm tseem muab ob peb lub niag nra nees ntawd nqa mus pov rau pem hav tauj seb puas to peb lub nra nees ntawd. Ces neej tsa tuaj txog ntua xwb ces neej tsa ua heev heev rau ua tawv tawv rau ces qhia ces qhia, tsis qhia ces tua pov tseg xwb ntag no ces ua tsis tau ces rov qab tau mus ntes ob tug nees ntawd los rau neej tsa tib si. Ho tej nra nees tej los yeej tau mus muab tag nrho rov qab los rau tib si. Ho tej lauj kaub tais diav tej nyuag phiab tej xwb los yeej tau rov qab muab tag nrho li. Peb Hmoob txheej thaum ub mas txom txom nyem tsis muaj ntau lub, yeej muaj ob peb nyuag lub xwb ces niaj hnub ua noj ua haus xwb ces yus tej khoom vaj khoom tsev muaj npaum cas ces yus yeej paub tag nrho. Ces thiaj li tau muab tag nrho tej lauj kaub tais diav tej ntawd thau tawm tag nrho los rau peb tus niam ntxawm no ces niam ntxawm thauj nrov qev mus rau tom neej tsa lawm. Xyoo ntawd los nkawd kuj ua tau ib txhab nplej puv nkaus thiab, tiam sis mas muab thauj tag nrho mus rau tom neej tsa lawm ces txiv ntxawm nkawd ces yeej tsis tshuav ib qho dab tsi li lawm. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces txawm tau mus ib lawv laj kab lawm xwb. Nyob rau ntawm txiv ntxawm lub tsev rau tom ntej no mas muaj ib yim kwv tij nyob rau tom no ces txawm muaj ib tsob txiv duaj nyob kiag rau ntawm ntug laj kab ces tab tom cov nplooj txiv duaj ntawd tsaus tsaus thiab ces ntxoov ntxoo. Ces nkawd txawm muab nkawd cov niag khoom coj mus pov ntawd ces nkawd txawm mus nyob ntawm ntug laj kab ntawd ib hnub xwb na. Ces twb yuav tsaus ntuj tav thaj tsam li ntawm 4 moos tawm ntawd ces pog thiab yawg nkawd mam li mus yuav tau ib lub tsev rau txiv ntxawm thiab niam ntxawm yau nkawd nyob. Ces thaum no ces peb tus txiv ntxawm no ces pib txom nyem lauj, peb tus niam ntxawm yau no los pib tub nkeeg tuaj lawm lauj. Ces txiv ntxawm nkawd ces thaum niam ntxawm hlob pais ces niam ntxawm hlob tseg tau ib thaj qos rau xwb ces nkawd mus khawb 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 niam ntxawm hlob thaj qos noj tag ces o, thaum no ces txom nyem lauj, tsis muaj chaw mus khwv noj khwv haus lawm. Yog li ces thaum no ces peb niag niam ntxawm no los cia li pib muaj ib tug kab mob vwm tuaj mus zuj zus lawm lauj. Cia li ua ib tug neeg tsis meej pem feeb tsis meej li lawm ntag. Pom luag tej tuaj mus caum kauv caum npua teb tim tej xwb los tias, o, pab niag tid mas yog tas luaj na, yuav tuaj muab kuv ntes muab kuv txhom ntes li ntag lauj. Ho peb tus txiv ntxawm los ho coj tau ib co neeg los haus cawv haus tsev los, nws hais tias, o, yuav coj tas luaj los ntes kuv, pab niag neeg no yuav tuaj muab kuv ntes, yuav tuaj muab kuv txhom deev li. Ces ua ua ces o, peb tus niam ntxawm no vwm vwm lauj, ces ua ua li cas los tsis tau ces niam ntxawm no nws txawm khiav mus rau nram nws cov neej tsa nyob rau sab Nyab Laj ntawd lawm. Ces mus txog nram Nyab Laj ces peb niam ntxawm no mob mob ces peb niam ntxawm no txawm cia li tau tuag lawm. Tuag ces neej tsa ces cia li muab faus li faus dev faus tsiaj faus txhuv xwb. Txiv ntxawm nkawd txom txom nyem thiab ces yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li ces neej tsa cia li muab faus li faus tej tsiaj xwb. Ces twb nyob nyob los rau puag tom qab no ces peb txiv ntxawm no mas rov qab mus yuav tau ib tug niam yau tshiab los. Ces yog li no ces nyob rau ntawm zaj sab sij huam no ces tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Thaum sawv daws mloog tag lawm kom sawv daws ho thim xav thiab seb nws ho yog li cas. Ua li cas twb hais tias tub sab nyiag lawm no ua cas thaum kawg ho tseem rov qab muab tawm los thiab, ho yog tawm hauv lub txhab los xwb thiab. Es twb tau ib lub xyoos nkaus rau pem tom qab no lawm, yog tias yog tub sab nyiag tiag tiag ces tub sab yeej muab cov yeeb no coj mus siv tag lawm, coj mus haus tag lawm. Yog li ntawd thaum sawv daws mloog tag lawm los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd kuv los kuj ua tsaug ntau ntau rau tus kwv tij uas koj tau muab koj zaj dab neeg no, zaj neej neeg no rau kuv tus tham rau peb sawv daws tau mloog. Los cia luag nyoog vam hais tias koj tus kheej los yuav zam txim pub rau kuv thiab, muaj qee qhov tej zaum kuv yuav tham tsis meej tsis ntxaws li koj tau muab tham rau kuv, ho muaj qee qhov tej zaum kuv ho muab tham tau tshaj zog lawm los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws yog ntawm koj pog thiab koj tus txiv ntxawm nrog rau koj tus tij laug Loob. Yog nej sawv daws hnov lawm no thov nej zam txim pub rau kuv tus uas sawv cev ua tus tham no thiab. Vam hais tias nej sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.